Hăng đung săp blŭ Jrai New Free, dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đung nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp nik pul ah, snăn yơh, drei ƀuh hrơi anai, ƀuôn sang, yang ƀuôn anak Đêga čơčang drei Yuăn klin tŭ juă, Yuăn klin dôk ngă jhat ƀai, Yuăn klin dôk bi răm bi rai, drei ƀuh ênguôt snăk. Snăn yơh grăp hrơi, grăp hrơi Yuăn dôk mă êdeh digơ̆ đĭ nao pưk hma. Snăn êdeh msĕ si Yuăn lač Honda. Snăn drei ƀuh dra dra yơh, djăp êlan klông, djăp ƀuôn sang Đêga msĕ snăn. Snăn drei ƀuh digơ̆ nao mă mưn, msĕ si ră anai nao pĕ tiu. Snăn kơ klei pĕ tiu anai jing sa hrơi digơ̆ mâo 200.000. Ƀiădah wĭt Thái Lan, snăn knŭk kna Yuăn klin, pôlis Yuăn klin mă yơh. Msĕ snăn. Snăn ñu čang kơ hră, čang kơ mơar êdeh êdâo. Snăn digơ̆ lač tơdah djă hră mơar bơ nao mă bruă, đah jan, đah lim, thâo lĕ hĕ wĕ hră mơar, ti lŏ mâo, ih ƀuh yơh, anăn digơ̆ lui kơ sang. Snăn yơh, leh anăn đŭ digơ̆ mâo gưt ôh. Đŭ prăk čang 5 triệu, 10 triệu, 20 triệu, snăn drei ƀuh klei Yuăn klin tŭ juă mâo mâo êlan hdĭp mda ôh. Ti anôk ƀuôn sang yang ƀuôn Đêga drei tinăn yơh, drei hdĭp mda, bŏ hŏng klei dleh knap, mâo mâo klei lŏ mơak mñai, mâo mâo klei lŏ tŭ dưn ôh ah. Yuăn klin dôk bi mjing, Yuăn klin dôk tŭ juă, Yuăn klin dôk ngă jhat ƀai msĕ snăn drei ƀuh ênguôt snăk. Snăn yơh, hrơi anai drei ƀuh jih êlan hdĭp yơh hŏng knŭk kna Yuăn klin, mâo lŏ mâo êlan hdĭp ôh. Tơdah ih mâo pưk mâo sang, ih mâo đang su phê, Yuăn klin nao bơ̆ hĕ, nao mă, si ngă, Yuăn klin êmuh djuê ana drei, ƀuôn sang yang ƀuôn drei. Ih mâo bìa đỏ mơ̆, msĕ snăn, ih mĭn lah. Lăn ih, đang phê ih, pưk sang ih, ƀiădah lŏ êmuh, jing djuê ana drei, ai Đêga drei, ih mâo bìa đỏ mơ̆, si ngă mâo mâo ôh, ih ƀuh yơh. Lăn hmei lah, lăn hmei digơ̆ lač, aduôn ai hmei ngă tơ anai, čang giăm 100 thŭn leh, 70 thŭn leh, ngă hŏng anai aduôn kâo, amĭ kâo, ama kâo, hlŏng truh kơ kâo. Ih ƀuh yơh digơ̆ lač msĕ snăn, snăn drei ƀuh sa klei ênguôt. Snăn yơh, djăp mta arăng hao, drei ƀuh. Si ngă mâo lŏ mdê ôh hŏng klei msĕ si mmuñ dŏ kahan yang ƀuôn drei, FULRO mmuñ đưm anăn. Ih mâo kơbao pưk sang đang phê či pha Yuăn. Hrơi anai drei ƀuh yơh. Drei mĭn dah msĕ si ênuk mrâo, Yuăn klin sung blah, msĕ si kahan yang ƀuôn drei hlăm dliê, leh anăn drei ƀuh ñu sung blah, msĕ si dŏ Việt Nam Cộng Hòa tăng găp diñu. Ih ƀuh yơh, drei mĭn dah ñu mâo mă ôh lăn drei, adôk dliê, adôk kmrơ̆ng, pin ia la ƀuôn, hlô mnơ̆ng drei dôk snăn drei mĭn. Yơh ôh, msĕ si klei mmuñ anai jing hĕ. Ih ƀuh yơh, ih ƀuh klei mmuñ, ih mâo kơbao pưk sang đang phê či pha Yuăn. Hrơi anai drei ƀuh jih kơ Yuăn yơh. Ih dlăng wĕ, tơdah ih čan ling anăn mâo lač ôh hŏ. Mâo tuôm čan ôh, mâo tuôm ling ôh, mâo tuôm mă dŏ dô Yuăn klin ôh. Ƀiădah Yuăn klin lač snei. Ih mâo bìa đỏ mơ̆? Ih mĭn lah. Bơ lăn ih yơh, đang su phê ih yơh, sang ih yơh, tinăn si ngă lŏ êmuh snăn lĕ, ih mĭn lah. Anăn drei ƀuh đi ngược lại hŏng thực tế yơh mơ̆. Ñu tlĕ mă bìa đỏ ih, ñu nao khăt bìa đỏ ih, ñu nao mkra bìa đỏ ih, ñu dưm anăn ñu, leh anăn ñu srăng mă lăn ih yơh mơ̆. Ya ñu uêñ, knŭk kna ñu, tòa án ñu, công an ñu, quân đội ñu, djăp mta arăng hao, ih mâo mâo klei dưi hŏng ñu, ih mâo mâo klei msĕ si hdĭp mda hŏng ñu, knŏng sa mta klei ih jing hŏng klei ñu pia dưi ñu yơh. Yuăn lač thua trắng trợn kơ ñu yơh. Jing bìa đỏ ñu djă leh. Anôk sang ih blŭ đĭ anăn găp ñu leh. Ih ƀuh yơh, jing dah ih nao blŭ đĭ anăn ih nao jao brei lăn ih kơ ñu jing. Yuăn ñu lač giao trứng cho ác, si ar mâo čang năk mă, hŏng AR-15 dŏ Mi đưm anăn năng ih ƀuh yơh. Snăn yơh, drei ƀuh. Tơdah djuê ana drei mâo jhŏng lŏ kdơ̆ng wĭt, mâo jhŏng lŏ wĭt lač, mâo jhŏng lŏ msĕ si hưn dah anôk anei anôk dih ôh, snăn lăn pưk hma drei, djuê ana drei, ñu drei srăng jing hlŭn, ih gă ih gơ đơ lơlơi yơh. Snăn yơh, ih kâo drei čang sa ai mrăm mbĭt, leh drei jhŏng kwưh ur, hưn thâo hŏng djăp anôk čang kơ arăng thâo, msĕ si ñăt ñu hŏng aduôn ai, hŏng pŭt čar gŭm djăp anôk, snăn kâo čang bi arăng mkra. Ih ƀuh yơh, sa blư̆ arăng ka mkra dua blư̆, dua blư̆, tlâo blư̆, pă blư̆, êma blư̆. Snăn blư̆ blư̆ arăng mkra mơ̆ lah. Ya ngă drei ƀuh kơ klei anăn msĕ arăng ih dleh đưm anăn. Ih ƀuh arăng ih dleh đưm, si ngă, Ih lăng, msĕ si dŏ arăng yăl dliê đưm, msĕ si dŏ mniê djai ung, ih ƀuh yơh. Snăn, mtao dôk msĕ si huă blăm năm thŭn mơ̆ng ŭn kbao, ñu nao iêu mtao blŭ đĭ ñu. Mtao dôk mâo tuai, drông tuai, čhưn tuai, ñu nao iêu mtao blŭ đĭ ñu. Mtao dôk pĭt, ñu nao iêu mtao blŭ đĭ ñu mơh. Mtao dôk huă, ñu nao iêu mtao blŭ đĭ mơh. Si mô̆ mtao lač, si ngă anak mtao lač. Ih măn đei yơh hŏng mniê djai ung anei. Ih bi leh wĕ kđi ñu anei. Mô̆ mtao lač kơ mtao ih ƀuh yơh. Lĕ anak ñu msĕ mơh. Ih măn đei yơh hŏng mniê djai ung anei mă, ih bi leh wĕ kđi ñu. Si ngă, nao tuč, mtao nao. Hlei lŏ dưi, mtao lač hlei lŏ hngah, mâo mâo pô lŏ hngah. Snăn yơh, jih jang klei anăn drei ƀuh, snăn jing drei jhŏng hưn, drei jhŏng mdah, drei jhŏng lač, ñu pia, drei đấu tranh. Ih ƀuh yơh, snăn kơh arăng thâo leh anăn arăng srăng mkra, arăng thâo leh arăng srăng pap, arăng srăng dôk tĭng kơ mnuih arăng tŭ juă, ih ƀuh yơh, msĕ snăn. Snăn yơh, jih jang klei anăn drei ƀuh hruê anei, ƀrư̆ hruê ƀrư̆ jhat, ƀrư̆ hruê ƀrư̆ ƀai. Ih lăng. Dah ih đăo Aê Diê si ngă, ñu mă bi mdjiê hĕ ih, drei ƀuh msĕ si khua pô mtô drei Y Bung Mnia. Ih ƀuh yơh, ƀuôn Kô Tam, xã Ea Tu, thành phố Buôn Thuột, tỉnh Đắk Lắk, kâo ƀâo nanao pap mñai, anăn tâo yang. Ih hlâo kơ gơ̆, ñu bi mdjiê gơ̆, gơ̆ mơĭt cuốn băng video kơ kâo, leh mơĭt chứng minh kơ kâo, gơ̆ lač amâo lŏ dưi ôh yơh, amâo lŏ dưi ôh gơ̆ lač, miêt ñu amâo lŏ dưi ôh. Si ngă, amâo lŏ dưi ôh gơ̆ lač. Hruê anei Yuăn iêp ksiêm kâo mă ai yơh. Yuăn dưm mnuih kăp ngă jhat kơ kâo yơh. Ti anôk kâo kbiă tiă mtam yơh. Ti sang kâo mâo mnuih kăp gak nanao yơh gơ̆ lač. Phă anăp sang kâo anei yơh. Snăn gơ̆ huĭ dĭ mĭ ma yơh lah. Gơ̆ amâo thâo lŏ mjing ôh. Snăn yơh, jih jang klei anăn gơ̆ mơĭt hĕ kơ kâo čiăng bi kâo hưn. Tơ anei tơ anăn tơ dih. Ƀiădah knhal tuč si ngă. Snăn mă ruôt hĕ gơ̆ ti Mai Vong. Msat ƀuôn Kô Tam ƀuh yơh. Mùng 8 tháng 3 2024 djiê yơh. Leh djiê si ngă, snăn aduôn aê dôk tăp anăn mơh, mrâo đei hin arăng lŏ nhắc đến. Arăng srăng êmuh duah kơnuk kơna Yuăn klin Việt Nam. Arăng srăng trŭn nao ih kăp lăng. Snăn yơh anăn drei čiăng brei aduôn aê thâo. Drei jing mnuih pô lăn, mnuih pô čar. Năng ñu bi mpŭ ƀuh arăng lač quyền của người sắc tộc bản địa. Ih ƀuh yơh, ñu mpŭ, amâo djŏ ngă tui si ñu čiăng ôh. Ƀiădah, Yuăn bi mpŭ kơ drei mơh, amâo mâo ôh. Ih ƀuh yơh. Drei ngă sang ti lăn drei Yuăn mă êdeh čuk, mă êdeh kčao. Drei đăo Aê Diê. Yuăn lač drei đăo kơ Mi kơ Prăng. Snăn drei ƀuh sa klei ênguôt, sa klei krêñ, sa klei ngêñ. Msĕ snăn. Snăn yơh, jih jang klei anăn čiăng bi phung drei. Ñu pia sa ai mrâo mbĭt. Leh čiăng bi phung drei dưi jhŏng hưn kơ jih jang klei truh kơ djuê ana drei, leh truh kơ găp djuê drei, čiăng bi Yuăn klin mjưh mdei klei bi mdjiê drei, mjưh mdei klei mă pưk sang drei msĕ snăn. Drei ƀuh msĕ si hruê anei drei ƀuh si ngă, ti anôk snăn yơh, ti huyện Cư M'gar, dria, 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 grăp hruê, grăp hruê, Yuăn klin dôk mă lăn, mă pưk, mă hma, mă êa djuh, ih ƀuh yơh, msĕ snăn. Snăn drei ƀuh ngêñ êdi mĭ ma yơh, krêñ êdi mĭ ma yơh. Kyuadah drei ƀuh leh msĕ si dŏ ƀai mmuñ đưm anăn. Ih ƀuh, msĕ kâo lač mrâo anei, êmô kbao pưk sang đang phê jih pha, jih pha Yuăn, ih ƀuh yơh. Hriê wĕ, ơ phung ayŏng amai adei kơ̆ng mniê sa ai. Wai mă leh krŭ kdơ̆ng lăn čar drei. Djŏ êdi yơh. Ih dlăng wĕ. Djŏp mta arăng nao, Yuăn dôk ngă hruê anei. Si ñu jing snăn. Ñu amâo mâo jing ôh. Ih ƀuh yơh. Ih pô lăn jing lĕ ñu lŏ êmuh ih, ih mâo hră lăn mơh ñu lač. Ih ƀuh yơh. Ih pô dliê, ih pô čar. Ih mâo hră dliê, ih mâo hră čar. Snăn lĕ ñu nao. Ñu hriê dơ̆ng mơ̆ng Ba Đình dih Hồ Chí Minh dih, anak Hồ Chí Minh, ih yang Hồ, phung mdêč dar, phung ktư̆ juă, phung jhat ƀai. Ñu hriê mă hĕ lăn ih, ñu hriê mă hĕ hma ih, ñu hriê biêng hĕ sang ih, čuk hĕ sang ih, ñu dưm luật ñu ih ƀuh yơh. Ñu djă phao, djă tuang, djă sô bĕk rê, drei ƀuh msĕ si ƀuôn Êa Mtă anăn. Msĕ si snăn, ñu găl ñu djŏ mơh. Amâo găl ôh. Ih ƀuh yơh. Snăn ñu mâo luật, ñu mâo phao, ñu mâo sang krư̆. Ƀiădah drei mâo luật, mâo phao, mâo sang krư̆, nao ba ti Hà Nội dih. Čuk hĕ msat yang Hồ Chí Minh. Leh anăn čuk hĕ sang ñu. Ngă sang Đêga drei. Ñu tŭ mơh hă. Mă klei dưi drei. Ñu amâo tŭ mơh lah. Msĕ snăn. Snăn yơh, hruê anei drei ƀuh sa klei ruă ai. Sa klei krêñ ngêñ. Sa klei amâo dưi gưt ôh kơ jih jang bruă Yuăn klin ktư̆ juă ngă jhat ƀai, drei ngêñ êdi mĭ ma yơh msĕ snăn. Snăn yơh, jih jang klei anăn hruê anei, ih kâo, drei čiăng snăk sa ai mrâo mbĭt, leh drei jhŏng hưn tah kơ jih jang klei Yuăn klin ktư̆ juă, đăm lŏ bi găm ôh. Čang kơ arăng thâo, djŏp anôk čang kơ arăng mkra, msĕ snăn găp ñu pul ah. Kyuadah drei ƀuh hruê anei, ƀrư̆ hruê, ƀrư̆ jhat, ƀrư̆ hruê, ƀrư̆ ƀai, ƀrư̆ hruê, ƀrư̆ ñu bi rai drei, msĕ snăn. Snăn yơh, ƀrư̆ hruê ƀiădah drei ƀuh leh mơh hruê anei. Arăng lač, si ngă arăng lač kơ drei, quốc tế khẳng định người Thượng là dân tộc bản địa. Ih ƀuh yơh, arăng lač kơ drei, drei jing mnuih pô lăn, mnuih pô čar, drei sa klei găl, sa klei dưi. Ñu amâo mâo klei găl, ñu amâo mâo klei dưi ôh, ka truh mông ih kăp lăng. Êlâo leh anăn ih dai, ñu srăng dlưh răng čang tuh, kyuadah mông ñu jih leh. Ih kăp lăng ƀiă anei. Snăn yơh, jih jang klei anăn, drei amâo huĭ ôh kơ klei ñu ktư̆ juă, klei ñu ngă jhat ƀai, klei ñu bi răm bi rai. Êlâo ih dai, ñu mtuh, ñu dlưh, ñu rai. Kyua ñu ktư̆ juă drei sui leh kơ pô lăn. Msĕ snăn. Snăn yơh, êlâo ih dai ñu wĭt ti lăn čar ñu pô. Ti Ba Đình, ti Hà Nội, msĕ snăn. Kyuadah lăn hrah hnah mñê, čar Đêga Trung Phần Cao Nguyên jing lăn Đêga drei, amâo djŏ lăn ñu ôh, kơčuh pŏk war, amâo djŏ điêt msĕ snăn. Snăn êlâo ih dai, Yuăn klin ñu wĭt kyua ñu jih mông leh, msĕ snăn. Snăn ti anei mông jih leh, êlâo mjưh mdei kâo bi mni jăk lu, kăp đing hmư̆, sang đŭng asăp Jrai New Free, dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan ih dai, lŏ dơ̆ng lač jăk lu.